Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam thiab tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj rov qab muaj ua kaj rov qab los ntsib peb, rov qab los sib tham txog kev cai lij choj yom. Ces kuv yuav rov qab los tham txog npa nham ntawm kev niam txiv sib nrauj es sib faib khoom vaj khoom tsev na. Dhau los ntawd kuv kuj tau muab tham ntau zaus ntau clip lawm hais txog kev faib khoom vaj khoom tsev, tab sis mas plaub ntug no ib rooj tsis xws ib rooj, ib qho tsis xws ib qho yom. Tej qho nws kuj ncaj, tej qho kuj nkhaus na, tej qho kuj tsis nyuaj, tej qho kuj nyuaj, mas nws khuam xab xum khuam nyuj nyaj khoom npa das qhab dim no nws tej taaj kas na. Yog li ntawd kos la nis no yog ib kos la nis uas nws phi xej es kuv yuav muab coj los tham rau peb hais txog xim xum xab na, npa nham es niam txiv sib nrauj es muaj qhov qab nyeeb kab xim xum xab los yog tias cov khoom uas peb sib yuav lawm peb mam khwv muaj uas lawv hu tias khoom koom khwv muaj ua ke na. Npa nham xim xum xab na, peb rov qab los mus kab qhwv los mus rau koj mais. Koj mais nws hais tias xim xum xab, men na, men xab xom npab thib khuj phuam mias has mas daij las teej ngas lwm no, nws muaj ob qho, pes xab xom npab thaj mab khoom phuam mias, khoom khuj phuam mias thib has mas daij las teej ngas. Ok, qhov no tsis muaj npa nham na, qhov no tsis muaj npa nham, qhov no yog muaj qhov qab nyeeb los yog tias muaj plaub ntug no los peb tu tau vim qhov tias peb pom xab cem hais tias nkawd cov khoom no yog nkawd tau ua ke los nkawd khwv muaj ua ke los na. Piv xam tias nkawd sib yuav kiag tau nkawd txom txom nyem tab sis nkawd mam li los mus khwv, ob leeg mam li los mus sib pab khwv, tsis hais ua liaj ua teb ua lag ua luam, tu tsiaj tu txhu ib puas tsav yam dab tsi los xij, es nkawd mam li los mus khwv muaj cov no los los ntawm nkawd ob leeg sib pab khwv los mus no ces thaum tsis sib haum sib nrauj lawm no ces yuav tsum muab faib. Ces qhov no tsis muaj npa nham na. Tab sis qhov kuv yuav coj los tham hnub no no mas yog kos la nis thiaj hais tias nws poob rau qhov hais tias lais daij khoom phuam lwm, lais daij thaj mab khoom phuam lwm khoom mias thib has mas daij las teej ngas na. Lais daij thaj mab khoom phuam lwm mias thib has mas daij las teej ngas, lo lus no nws txhais tau hais tias yog tus niam ib leeg khwv los yog tus txiv ib leeg khwv los yog hais tias cov nyiaj cov ib puas tsav yam no yog tus txiv ib leeg li xwb, los yog tus niam ib leeg li xwb, tab sis nws ho tau tom qab sib yuav tag lawm mam li muaj. Xws li hais tias peb tus poj niam nyob hauv tsev xwb es peb yog ib leeg mus khwv, peb yog ib tug uas mus ua hauj lwm muaj xwb es poj niam tuag dawb xwb, ces zaum no peb nrauj peb pom poj niam tawm dawb peb tsis pub poj niam ib txhiab ib kis li. Los yog zaum no peb tus poj niam yog ib tug neeg keej khwv nyiaj es peb los ua lub noob nws ua hauv nab qhob qhua peb los ntawd es zaum no nws tsis sib haum ces nws yuav kom peb tawm dawb xwb, rau qhov tias xab maim no muaj cov poj niam lawv txawj khwv nyiaj es cov txiv neej mus thawj lawm xwb los muaj no na yom. Ces zaum no ces yuav kom tus txiv tawm dawb thiab xwb na. Qhov no los kuj yog ib npa nham uas niaj hnub no kuv pom tau hais tias tseem muaj tej tug es cia li tawm dawb dawb li uas lawv hais ntawd tiag no na. Tsis tas li ntawd xwb, qhov tseem ceeb hnub no kuv yuav coj los tham na, qhov tseem ceeb hnub no kuv yuav coj los tham mas kuv tham txog npa nham ntawd thiab hais tias ziag no na, khub niam txiv no nkawd yeej tsis muaj dab tsi li, nkawd sib yuav tau ces nkawd yeej tsis muaj dab tsi li, tab sis tom qab nkawd sib yuav tau lawm ces niam pog txiv yawg na, niam pog txiv yawg no mus nyob rau txawv teb chaws, los yog niam pog txiv yawg no ib tug neeg muaj nyiaj, muaj nyiaj ntau, ces nkawd tau pab nyiaj los rau tus tub nyab no ua vaj ua tsev, yuav tsheb, yuav liaj yuav teb, ua pab nyiaj los rau nkawd ua lag ua luam, nkawd lub neej tsheej zoo tuaj lawm. Thaum no nkawd ho sib nrauj ne, khoom vaj khoom tsev ho yuav faib li cas? Nyob tua yaj, kuv nyob tua yaj na. Zaum no xa cov nyiaj no, niam pog txiv yawg no muaj cov nyiaj los rau tub thiab nyab nkawd ua. Thaum uas niam pog txiv yawg pab los no mas niam pog txiv yawg tsis tau hais ib lo lus tseg los yog tsis tau muaj ib daim ntaub daim ntawv twg uas yog xam nyas los yog ua npab theej tseg hais tias wb cov nyiaj wb pab no los wb pab rau wb tus tub xwb na, hnub twg yog koj tsis yuav tus tub yog koj tawm dawb dawb na. Tsis muaj kev cog lus li no cia, vim rau qhov tias thaum ntawd mas nej tus tub thiab tus nyab tseem zoo zoo ces nej tseem hlub hlub nkawd na, nej tseem hlub hlub nkawd ces nej tsuas paub hais tias xa qhov no mus rau tub thiab nyab nkawd ua yam no yam no yam no xwb na. Peb kuj tsis khaj qhab ne, peb kuj tsis xav hais tias nkawd lub neej yuav puas yuav liam, peb yeej xav tias nkawd zoo peb thiaj txhawb nqa nkawd yom. Tab sis npaj ua mus ua los nkawd tsis sib haum, nkawd muaj kev sib nrauj tuaj. Zaum no peb cov ua niam ua txiv peb ho tias tej uas nyiaj tej tsheb tej tsev ib puas tsav yam no mas yog wb ob tug laus li xwb na. Wb xa los ua xwb, wb mus nyob txawv teb chaws lawm, wb mus nyob qhov no lawm es wb los ua tsis tau ces wb xa los rau wb tus tub ua tseg, wb yuav los nyob, wb yuav los ua, wb yuav los siv xwb tsis yog muab rau neb na. Ces yog neb tsis zaug ces neb ob leeg tawm dawb dawb xwb, tej no yog wb li neb tso tseg huv rau wb os. Na, thaum no niam pog txiv yawg yuav nkag los txuam, lawv yuav los hais lo lus no tuaj, es lawv yuav txeeb cov no rov qab kom tus nyab tsis tau. Tab sis npaam eeb yom, nyob rau hauv cov ntaub ntawv no ho tsis ua niam pog txiv yawg npe, ho ua tus tub npe tag nrho na, piv xam tsheb, av ib puas tsav yam ua tus tub npe tag nrho. Kuj tsis ua tus tub tus nyab npe thiab tab sis ua tus tub npe tag nrho. Ces niam pog txiv yawg los ho yuav los thu tias yog niam pog txiv yawg li. Ces thaum muaj teeb meem li no lawm, tub thiab nyab lawv yeej nyom hais tias cov nyiaj no yog niam pog txiv yawg xa los rau wb kawg. Tus tub los yeej tuaj niam pog txiv yawg tog tias yog kawg, yog li kuv niam kuv txiv nkawd hais lawm, yog koj tsis yuav kuv yuav koj tawm dawb xwb, ho kuv los tej no kuv yeej tsis tau, tej no kuv niam kuv txiv li xwb. Tus tub yuav tuaj niam pog txiv yawg tog. Zaum no tus nyab nws ho hais li no lawm, zaum no na tus nyab hais tias cov no mas yeej yog niam thiab txiv nkawd xa los tiag, nkawd yeej pab rau wb tiag, tab sis nkawd pab no tsis yog pab rau koj ib leeg xwb, nkawd pab rau wb. Lub neej no wb lub thaum niam thiab txiv nkawd pab los nkawd tias muab qhov no rau tub thiab nyab nkawd mus ua yam no yam no, nkawd twb tsis tau hais ib los hais tias yuav muab rau koj ib leeg xwb. Twb tsis tau ua ntaub ua ntawv los yog twb tsis tau muaj ib tug kwv tus tij tus neeg tus tsav qhov twg es tuaj nrog hnov nrog mloog nrog ua pov thawj es hais tias lwm hnub kuv tsis yuav koj ces kom kuv tawm dawb dawb, tej no twb tsis muaj li, muab ces muab rau wb ob leeg na, muab los pab rau wb ob leeg, tsis yog pab rau koj ib leeg xwb, pab rau wb ob leeg. Ces thaum no ces lawv peb leeg, lawv peb tswv no na, lawv cov lus tsis zoo ib yam, muaj qhov qhia nyeeb rau qhov no. Yog thaum zoo li no lawm ne, kev cai lij choj ne ho yuav saib mus rau qhov twg na? Qhov no mas kuv tham ในทัศนะความเข้าใจกฎหมาย ntawm kuv xwb, kuv tsis tau tham ในนาม hais tias kuv yog xam es kuv yuav txiav txim li no, thiab kuv tsis tau tham hais tias, kuv tsis tau deb qhaj hais tias kev cai lij choj mas yuav tsum ua li no, tab sis kuv tham ในฐานะ hais tias kuv yog ib tug kawm txog kev cai lij choj dhau los lawm, kuv paub txog kev cai lij choj lawm thiab, ces kuv yuav tham ในความเข้าใจ ntawm kuv na. Yog hais tias nej txoj kev เข้าใจ, nej txoj kev paub, nej txoj kev txawj ntse txawv kuv na, nej txoj kev เข้าใจ txawv kuv no ces nej สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ rau kuv hais tias yuav ua li cas thiaj li yog, ces peb los sib แลกเปลี่ยน txog ปัญหา no yom. ส่วนตัว ntawm kuv na, ส่วนตัว ntawm kuv na, ทัศนะส่วนตัว ntawm kuv mas kuv pom li no kwv tij. อิงตามทฤษฎี li puas tas kuv hais, nyob rau qhov thib ob hais tias สินสมสร้างของคู่ผัวเมียนะ แม่นรายได้ทั้งหมดของผัวหรือเมียที่ได้มาหลังแต่งงาน. Yog li ntawd thaum no peb los mus saib cov khoom no hais tias ua li ua leej twg npe, ua tus tub npe tag nrho puas yog? Yog thaum ua tus tub npe lawm txhais tau tias yog tus tub li na, yog tus tub li ua ntej tshaj plaws, peb yuav tsum hais tias yog tus tub li ua ntej tso. Tab sis ua li tus tub no ne, nws tau los ก่อนแต่งงานหรือหลังแต่งงาน. Yog tias nws muaj ua ntej thaum sib yuav lawm no ces lawv hu hais tias เป็นทรัพย์เดิม, ces yog tus tub li, tus nyab tsis muaj สิทธิ์แตะต้อง. Ok, cab tseeb qhov no. Tab sis yog hais tias tau los หลังแต่งงาน na, yuav nyiam ua tus tub npe tus tub li xwb los yog hais tias tau los หลังแต่งงาน ces nws yuav poob rau qhov hais tias เป็นรายได้ทั้งหมดของผัวที่ได้มาหลังแต่งงาน. Ces yuav tsum ถือเป็นสินสมสร้าง, yuav tsum ถือเป็นสินสมสร้าง puas yog? Ces peb los tis las khas li no lawm. นึง เป็นรายได้ของผัวที่ได้มาหลังแต่งงาน ฉะนั้นมันต้องถือเป็นสินสมสร้าง เวลามีการหย่าร้างต้องนำมาแบ่งกัน ต้องนำมาแบ่งกันตามกฎหมายเนาะ. Ces thaum no yog ทัศนะ ntawm kuv ces kuv yuav muab tis ความหมาย mus li no lawm na, tis ความหมาย mus li no rau qhov กฎหมาย nws sau ชัดเจน li no na. Ces yog qhov ces yuav niam yog niam pog txiv yawg muab los xij, leej twg muab los xij, ho tus txiv no mus khwv muaj xwb los xij, ho tus txiv no raug lej ne, raug รางวัล ne xwb los xij, los yog tus txiv no mus tom tej kev khaws tau tej pob nyiaj los xwb ne, es zaum no kuv tias kuv raug lej kuv khaws tau nyiaj ntau npaum no mas kuv ib leeg li xwb, kuv tsis pub poj niam li. Pes pais tsis tau na. Yog tias koj tau los หลังแต่งงาน lawm, peb tsuas พิจารณา hais tias seb koj tau los ก่อนแต่งงาน los หลังแต่งงาน xwb. Yog koj tau los หลังแต่งงาน lawm no ces yuav tsum yog สินสมสร้าง, ยกเว้น กรณีที่ hais tias เป็นการสืบทอดมูลมรดก los yog hais tias เป็นการมอบทรัพย์นะ มอบทรัพย์เจาะจงให้ผัวหรือเมียเท่านั้น. Yog hais tias zaum no lawv tias มอบทรัพย์ เฉพาะเจาะจง no mas txhais tau tias zaum no yog tias koj niam koj thiaj txiv thiab nej no ab hais tias qhov no yog muab rau koj xwb tsis pub rau tus nyab mas nej yuav tsum ua ntaub ua ntawv na, nej yuav tsum ua ntaub ua ntawv ua สัญญา tseeb zoo, tsis เป็นลายลักษณ์อักษร yuav tsum pab pauj, ลายลักษณ์อักษร yuav tsum muaj ลงลายเซ็น ob faij niam pog txiv yawg thiab tub nyab thiab phab nyas nais npab cab kam huv tib si hab hnub no. Ces yog tias nej muab ntaub ntawv tseg li no lawm no ces lwm hnub tus nyab tawm dawb tiag. Dhau ntawd lawm ne, yuav yog tias tsis pem lab lab xom yuav tsum pab pauj, pab pauj xws li cas, muaj nyaj tij phij noob phoj mej thaub ke khoom thaj xoom faij qhov ua hab hmuj no. Thaum neb yuav muab cov no los rau tus tub thiab nyab no, neb yuav tsum nrog tus tub thiab nyab tham thiab hu kwv hu tij hu neej hu tsav tuaj xooj nab sib tham hais tias, zaum no nkawd sib yuav lawm mas wb ua nkawd txom txom nyem, wb ua niam ua txiv wb hlub nkawd, wb yuav pab nyiaj rau nkawd. Ua li ub li no, ua tsev, ua yuav tsheb, ua lag ua luam, yuav liaj yuav teb rau nkawd. Tab sis wb muab no rau nkawd no mas nws muaj qhov nyoo veb hais tias yog lwm hnub es tus ntxhais no tsis yuav tus tub mas kom tus ntxhais no tawm xwb, cov no wb tsis pub na. Ho yog hais tias nkawd sib hlub li no mus li lawm ces muab rau nkawd mus li. Yog nej tau muaj kev tham ruaj khov li no cia lawm na, ces thaum ntawd tus nyab tawm dawb dawb tiag. Ho yog tias tej no tsis muaj, es tom qab muaj teeb meem lawm nej mam li muab coj los ab xwb no ces lawv hais tias เป็นการกล่าวอ้างที่บ่มีเหตุผลทางกฎหมายนะ เป็นการกล่าวอ้างที่บ่มีเหตุผลทางกฎหมาย ces tsis xam maj xwb thwm tau. Ces yog thaum zoo li no mus txog xam ces xam yuav txiav txim hais tias nws เป็นสิ่งสมสร้างของคู่ผัวเมีย no, vim rau qhov tias neb ua niam ua txiv neb twb muab moj rau nkawd, neb twb muab pub rau nkawd, neb twb muab pab rau nkawd lawm na. Yam khoom twg yog hais tias koj moj rau lwm tus lawm no ces nws yuav muaj ผลบังคับใช้ นับแต่มื้อที่มีการมอบทรัพย์สิ่งของ หรือมีการตกลงมอบทรัพย์สิ่งของ Nyob tuas yaj tiam sis no kuv no yuav muab ib lub tsheb rau kuv niam kuv txiv los yog kuv tus kwv tus tij no, kuv tau cog lus rau nws, kuv tau ua xam nyas los yog tau hais rau nws tias kuv yuav muab lub tsheb no rau koj na, ตกลง li no kuv muab lub tsheb no rau koj na no ces nws yuav muaj ผล, nws yuav muaj ผลทางกฎหมาย, yuav muaj ผลปฏิบัติ นับแต่ hnub hais tias kuv muab lub tsheb no rau nws, los yog tias hnub uas wb tau sau xam nyas tseg hais tias kuv yuav muab lub tsheb no rau koj lawm no ces txhais tau hais tias nws muaj ผล นับแต่ hnub ntawd mus lawm na. Ces nej ua niam ua txiv neb pab los rau nkawd lawm neb tsis muaj qhov tham tseg li kuv hais na, hais tias yuav muab rau tus tub xwb tsis pub tus nyab. Thaum neb pab los neb zoo siab pab vim rau qhov tias li kuv hais uas yus ntseeg hais tias nkawd yuav sib hlub ne, nkawd yuav nyob ua ke ne, yus kuj txhawb kom nkawd neej zoo, tab sis nkawd tsis txawj ua neej, thaum kawg nkawd sib nrauj sib tso lawm no ces peb ho tias o cov no peb yuav yuav rov qab. Ok, ces kuv los tham li no rau peb sawv daws เพื่อเป็นบทเรียน xwb. Qhov kuv los tham no mas nws muaj ประโยชน์ rau cov niam cov txiv thiab los mus rau cov tub cov nyab hais tias yog nej tsis xav kom muaj teeb meem zoo li no, nej yuav ua li cas? Kuv tsis yog los tham ncaj qha xwb, ho kuv lug pem lug nrad los tham no mas เพื่อ kom nej pom ช่องว่างของกฎหมาย, kom nej pom hais tias yuav ua li cas es thiaj tsis muaj teeb meem li no. Yog yus pom tau hais tias cov nyiaj no yus yuav pab rau yus tus tub xwb, yus tsis pub yus tus nyab no ces nej yuav tsum ua ntaub ua ntawv tseg es tom qab thiaj tsis muaj plaub muaj ntug no. Ho yog tias thaum nej muab mauj li no lawm ces lwm hnub nej yuav tsum ยอมรับ tau ผลที่จะตามมา, nej yuav tsum ยอมรับ kom tau ผลที่จะตามมา na, nej yuav tsum ยอมรับ kom tau mas nej thiaj muab li kuv hais no. Yog nej ยอมรับ tsis tau ces nej yuav tsum มอบทรัพย์ coj coom ua ntaub ua ntawv tib si cia es kom sawv daws ลงลายเซ็น cia. Yog thaum nej ua li no lawm nej tus nyab tsis kam nrauj nej tus tub thiab, txawm phem npaum twg los yuav ua thiab no na. Ces qhov no ces kuv muab tham เป็นบทเรียน เป็นประโยชน์ rau txhua tus na. Kuv tsis khauj khaab leej twg, kuv เป็นประโยชน์ rau txhua tus. Tab sis yog tias koj yog ib tug uas ntsib teeb meem li no dhau los lawm no ces tej thaum koj yuav xav hais tias ua cas kuv hnov koj lo lus no qeeb zog lawm es kuv twb รับความเสียหาย dhau mus lawm no na yom. Ces tej zaum kuj muaj xws li hais tias cov tij laug los yog cov txiv hlob txiv ntxawm uas lawv paub kev cai dej choj ua ntej lawm, lawv ho tsis muab tej teeb meem li no li kuv hais no coj los qhia rau nej. Lawv qhia yeej muaj cov los tham txog kev cai dej choj tab sis tej thaum lawv ho qhia ncaj qha xwb. Lawv qhia ncaj qha xwb, lawv tsis qhia ช่องว่าง rau nej, lawv tsuas qhia ncaj qha hais tias lub txim yog li no ua li no li no xwb, lawv tsis qhia ช่องว่าง rau nej na yom. Ces kuv muab coj los tham li no rau peb sawv daws. Kuv txoj kev cia siab, kuv txoj kev npau suav yog kuv xav kom peb Hmoob sawv daws tig los taug kev cai dej choj, xav kom peb ปฏิบัติ raws kev cai dej choj, tsis hais nyob teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj los txawv teb chaws los tib yam. Peb nyob lub teb chaws twg peb yuav tsum hwm txoj cai lub teb chaws ntawd, peb yuav tsum hwm cov nom tswv nyob teb chaws ntawd. Peb ua dab tsi peb yuav tsum ua kom raug raws li txoj kev cai dej choj. Yog thaum peb txhua tus peb ua li no lawm, thaum peb txhua tus peb ua li no lawm, ces plaub ntug yuav tsis muaj lawm. Txawm hais tias muaj los yog muaj tej qho uas nws yeej tsim nyog muaj thiaj muaj, ho tej plaub ntug li peb Hmoob muaj es plaub ntug tsis tsim nyog los cia li muaj, sib txeeb liaj sib txeeb teb lauj, sib cav sib ceg, sib tua sib ntaus lauj na. Tej ปัญหา me me li no yog kuv xav tias yog thaum peb sawv daws paub kev cai dej choj, peb sawv daws เคารพ na, peb เคารพ tau ระเบียบกฎหมาย lawm no ces cov teeb meem no nws yuav tsawg zuj zus tuaj mus na. Thiab thaum muaj teeb meem tuaj los การแก้ไขปัญหา no nws yuav xoj khoob raws kod mais, nws yuav xoj khoob raws kod mais, txhais tau tias yuav tsis au piaj ib tog twg na, yuav tsis au piaj tog twg, txhaum koj qhwv hais tias txhaum, tsis txhaum koj qhwv hais tias tsis txhaum na yom. Ok, ces peb mam sib ntsib dua sawv daws nyob zoo.